Tervist! Tänään sõna on ukki. Se on natukke sarnainen tollelle ukkonen ja ukkosõnalle. Ukki. Ukki on vanaisa suomenkielessä. Ja muitukin on teisikaa, on vaari ja niin edasi. Aga ukki on se, kuidas me ütleme Põhja-Karjalas. Vähemmalt, minun perekonnas. Ja teine vanaisa, minun vanaisa, tema kohta mä ütlesin pappa. Aga pappat nyt ei ole mõtet teille eriti õpetada. No eikä sitä ukkitkaan nyt niin väga pole. Aga siiski. Vanaisa tuleb poest. Veel mitte, aga varsti küll. Ta jalgrattas paistab siis eemalt käänu takant. Ta sõidab aeglaselt. Aeglasemalt kui keegi teine siin külas. Selles on stiili. Toob leiva, saia, kommi. Võid? Õlud. Seda joob saunaköögis. Sakku heledat ja tumedat. Ja. Just nii see kõik oli. Wimberg meenutab oma lapsepõlve. Oma vanaisa. Ja ma loen selle ka soome keeles. Ukki tulee kaupalta. Ei vielä, mutta pian. Ukin pyörä näkyy sitten kaukana kurvissa. Se polkee hitaasti. Hitaammin kuin kukaan muu kylässä. Siinä on tyyliä. Tuo tullessaan leipää, pullaa, karkkia, voita, olutta. Sitä se juo saunalla. Vaalea ja tummaa sakua. Juu. Niin se oli. Niimoodi meenuttas Wimberg oma vanaisa. Ja kui ma tõlkisin selle soome keelde, üsna hea tunne oli mõeldes oma vanaisadele.